Mina olen Aigar ja tegelen Telias küberturbe valdkonnaga. Et meie tiim tegeleb füüsilisest turbest kuni vastavuskontrollideni välja. Siin alla käib küberturbe teemad, samuti teemad, mis on seotud klientide ja klienditurbega. Millest siis täna räägiks, et mida meie kui telekomi operaator näeme, mis meil võrgus ja mis meil klientidel toimub? Üks tähtis asi on abuse. Abuse at Telia.ee või abuse üldse on selline asi, mis on operaatorite vahel kokku lepitud vaikimisi suhtluskanal. Et kui ühe operaatori juures mingit küberrünnakut nähakse, siis antakse sellest teisele operaatorile teada. Siin on meil 6 statistika. Me saame kokku 6 umbes 2500 kuni 3000, halvemal juhul ka 4000 pöördumist. Me keskmiselt töötleme neist 1000. See tähendab seda, et ülejäänused me ei vaata. Need on kas, ütleme, hiina keeles näiteks, millest me ei saa aru, või on meile mõistetamatu sisuga, ei sisalta õiget informatsiooni ja sellist asja. Teateid me saadame välja, ehk siis need teated on nüüd klientidele. Kuskil ja 400 kandis. See tähendab seda, et me ütleme kliendile, et teil on midagi viga, et kas teid on häkitud, et miks te siis näiteks mingit prantsuse telekomi klienti kiusate. Üldjuhul me näeme, et kliendil on mingi jama ennem, kui klient sellest teab. Just tänu sellele, et meile tuleb maailmas sisse kaebused, kuulge, et teid on rünnatud. Ja siis meie abuse inimesed võtavad kliendiga ühendust või kui klient on meie halduses näiteks, siis meie halduriga, et välja selgitada selle põhjus. Tihti on selleks, et kliendi võrk on sisse murtud, kliendi arvuti on kompromiteeritud või veel mingid. Klient on oma võrku lubanud näiteks sõbrad, kelle arvuti on kompromiteeritud ja nii edasi. Kontosid kuskil 50 peatame. Siin me mõtleme kontosid, näiteks HT-kontosid, kelle kaudu on spämmi välja saadetud. Me anname kliendil teada, et teie konto saadab välja spämm üle maailma. Kui klient ei vasta mingi mõistliku aja jooksul, siis me peatame selle konto tegevused, et spämmi levik ei leviks üle maailma. Ja ühendusi piirame kuskil ka, ja 10, 15, 6. See on seda, et sina kui koduklient, sul on arvuti nakatunud. Siin me räägime ühendusi piiratud ainult siis koduklientidest. Siin me ei räägi äriklientidest. Äriklientidega, kas siis läheb haldur või keegi otse rääkima, mis siis tõesti viga on, et me ei saa niimoodi neid kinni panna. Aga see tähendab seda, et kui koduklient ei vasta 3 meie päringule, et miks teie juurest küberrünnakud lähtuvad, siis me piirame selle ühenduse. Klient näeb sellist akent endal, kui järgmine kord neti eesse tahab minna, et palun puhastage ma arvuti või tehke midagi. Veel tänapäeval kuum teema, mis meie kui telekomi operaator näeme. DDoS. Meil tuleb kuskil 100 juhtumit kuus näeme keskmiselt. On paremaid kuid, on halvemaid kuid, aga keskmiselt tuleb kuskil 100 juhtumit meie klientide suunal sisse. Need on üldiselt sellised, nagu siin näha on üks õnnetu vallavalitsus on saanud 5 minutit 1,4 gigabitti endale pihte. See tähendab seda, et selle 5 minuti jooksul pole seal interneti. Et ma hetkel jään vastusvõlgu, kas mõnel vallavalitsus on suurem toru kui 1 gigabit, aga vist mitte. Et juba see paketide arv sekundis suudaks sellise tavalisema tulemüüri pikali tõmmata. Aga selliseid asju me näeme ja kuskil 100 ja tegemist on siis kuskil 1 kuni 15 minutiste katsetustega, mida saab siis dark veebist, tume veebist, kuskilt sealt proovi korras tellida, et maitse ennem vorsti koostad. Ja iga selline rünnak põhjustab kliendile siis 0 interneti ühendust. Ja meile ka natuke peavalu, sest kliendid üldjuhul helistavad ja me peame võibolla tehniku välja saatma ja nii edasi. Aga tegelikult oli päeva lõpus tegemise hoopis ründega.
tavaliselt ongi tavaline UDP DNS-i võimendusrünnak või siis TCP sündrünnak, et sinna ma täpselt sisse läheks. Kuskil kuus me võtame kinni 400 ohtu meie poolt hallatavas viirustõrjas, mis me klientidel pakume. See tähendab nagu reaalselt, kliendil on mingi reaalne trooja või viirus sees. Me arvestasime mingid segased kukisid või küpsised või selliseid asju. Et need on konkreetselt blokeeritud asjad meie poolt pakutavas viirustõrje lahenduses kliendile. Et see number ka varieerub 6-6, et on paremad kuid, on halvemad kuid. On mingid olümpiamängud kuskil, on see number eks võib-olla kahekordne. Jõulude ajal on tegast väiksem jälle. Mis e-mailidest rääkida? Enne spämmi kontrolli me võtame juba kuskil 4 miljonit kirja päevas maha. Et seda on spämmi hulk arvestades selline keskmine vool, et meie jaoks. Kokku me võtame vastu 2,5 miljonit umbes ja nendest vastu võetud kahest poolest blokeerime veel 150 000. Need 150 000 me blokeerime, kas on näiteks viirusega manus või siis reputatsioon on lihtsalt nii kehv, et blokeeritakse täiesti ära. Ja lisaks märgitakse veel spämmiks 200 000 otsa, et kui te vaatate oma postkaste, mis võivad teljas olla, siis need spämmi märkimised tulevad siit. Ja mis veel? Üks suur nagu lõik meie pirukest, millega me tegeleme igapäevaselt, on fraud. SMS-ing, smishing, keegi teab, mis see on? Keegi Kuupanga või LHV sõnumeid on saanud, kus on vaja smart ideed toksida. Et see on põhimõtteliselt SMS phishing, kui sulle saadetakse SMS sõnuga, et sõnumiga, et ma ei tea, klikki siia, et võita iPhone, klikki siia, et uuendada oma panga andmeid, et saada sinu käest kätte mingeid andmeid, kas saada siin kasutama mingeid teenuseid, perioodilisi teenuseid näiteks, kui sa saadad SMS-i vastu, jah, ma soovin, ma ei tea, osaleda loosis, et iPhone'i võita, siis tegelikult taustal sulle käivitatakse perioodiline teenus, milles sa võid maksta, ma ei tea, 25 euri näiteks kuu lõpus. Et pahalased on selle peal väljas. Ja üldjuhul tulevad sellised sõnumid sisse, mitte operaatorite sõnumikeskustest, ehk et klient ei saada läbi näiteks Tele2 otsa meile, vaid tulevad sisse sellistest suurtest sõnumivahenduskeskustest, nagu on sellised suured, mis vahendavad sõnumeid, kus sa saad endal konto teha, ei saata oma tuttavatele sõnumeid. Ja see võtab aega, kui sellele jälile saadakse. Sellest ka nii-öelda võib-olla see viivitus, mis on vahepeal näha nende sõnumite blokeerimisel. Siis vangiiri, need on sellised ühe sekundi kõned kuskilt väga eksootilistest paikadest ja loodetakse, et sa helistad tagasi sinna. Äriplaan seal taga on järgmine. Sama operaator lepib kellegiga kokku, kes on natuke mustema taustaga, et sina korraldad sellise kampaania ja meie teeme raha pooleks. Seda ainuke viis seda raha kätte saada, kui sa helistad sinna kallitele numbritele, on teha operaatorite koostööd, sest arveldamine käib operaatori vahel. Et niisama, kui sa niisama nagu ei ole sellel ärimudelil võimet töötada üldse. Aga sellised asju me näeme ka. Selle kohta on Telia võrgus juba rakendunud kaitse. Kuigi mõned asjad võivad läbi tulla, sest kaitse rakendunud võtab aega, aga üldjuhul me oleme suuresti kaitstud selles osas. Ja robotkõned. Viimase ajal kasvam trend, et võib-olla keegi on ka saanud, et lihtsalt puristatakse sulle mingi tekst ette ja pannakse ära. Robot kõne tunnebki niimoodi ära, et hakatakse kohe rääkima. Muidu ikka, et tere või midagi sellist, aga ei. Varistatakse ette ja hakatakse kohe rääkima, et osta, ma ei tea, osta mingi näo, pesu, vesi või mis iganes. Ja okei, siin on veel ka petu kõned puudu. Hiljuti oli uudis ju, et kuidas inimesed on siin 400 000 kaotanud investeerimisvõimaluste tõttu, et elistatakse, palun saadke oma dokumendi pildid, siis võimaldame teile tohutu suure summa Bitcoini pirukast. Ja
kahjuks sellised asjad lähevad ka läbi, aga seal meil kui operaatoril pole absoluutselt midagi teha, sest meie jaoks on tegemist täiesti tavalise kõnega, aga seal on vaja inimesel endal rohkem mõelda. Lisaks on veel SIM swapping fraud, mis meil pole väga aktuaalne, samas maailmas on, kus on suured vahemaad ja kui näiteks SIM-kaardi ära kaotad, tahad kinni panna kuskil, ma ei tea, 500 miili lähimast esindusest, siis see pannakse kinni ja sulle saadetakse küsimata uus kaart. See kaart võetakse vahelt välja, aktiveeritakse pahalase poolt ja kasutatakse seda siis kuskile panka saamiseks. Aga Eesti kontekstis see ei ole case. Kui keegi räägis SIM-swappingust, siis selle koha pealt võiks vähemalt meie ettevõttes väga rahulik olla.